Já, komið sæl. Í þessum umbandi ætla ég að fara yfir lausn eða forritalausn á Project 8 í námskeiðinu forritun á haustönn 2022. Og þetta Project 8 heitir Course Grades. Og ég er komin hérna inn í Coding Rooms, það sem er lýsingin. Og þarna segir skrifi Python forrit sem les upplýsingar og skrá 1 um einstaka námsþætti og vægi þeir í námskeiðinu forritun, les upplýsingar og skrá 2 um einkunni nemenda fyrir sérhvert námsþátt og síðan reiknar út námskeiðs einkun sérhvers nemenda með við gefi vægi og skrifar út upplýsingar og skjáin í lokin. Og það sem ég gerði, ég afritaði raunverulega þessa verkefnislýsingu hérna inn í Visual Studio. Þannig að hérna erum við raunverulega komið með eins konar grófa lýsingu á því hvað þarf að gera. Og við höfum lagt áherslu á það að nemendur skrifi einhvers konar algrím í upphafi sem að hjálpar manni að brjóta verkefni niður í einstaka þætti og það er raunverulega einhverju litum að segja búið að gera það fyrir okkur í þessu verkefni. Þannig að ég get nota þetta grófa algrím, maður getur vel verið að þurfum að breyta því svona og gera það, brjóta það frekar niður, en ég get nota þetta grófa algrím svona til þess að hjálpa mig til þess að komast að staða minnst á kosti. Þannig að fyrsta sem þarf að gera er að lesa upplýsingar úr skrá eitt um einstaka námsþætti og vægi þeir í námskeiðinu forritun. Og bara til að átta okkur á því hvað við erum að tala um hér, þá lítur skráin svona út. Þetta er sem sagt dæmigerð svona skrá, hún inniheldur tvær línur. Í fyrstu línunni koma fram nöfnin á viðkomandi námsþáttum og í seinni línunni kemur fram vægið. Þannig að quizzes hefur vægið 0,1 eða 10%, assignments hefur vægið 10%, Projects hefur 20%, midterms 20% og final 40%. En þetta er skráin sem við þurfum að lesa í upphafi. Og við erum hérna með mainfat sem við þurfum að skrifa þess að nú stendur hérna bara pass og nú þurfum við að byrja að forrita mainfatið. Og við þurfum að notandinn er beðin um í upphafi nafn á skrá. Þannig að við getum sagt fáum eitthvað filename hér tilbaka með því að kalla á input, gefa honum eitthvað prompt sem á að vera og þetta kemur fram í lýsingunni, enter filename for parts, svona. Og þegar við erum komin með skráarnafnið þá þurfum við að opna skrána og við höfum notað ákveðin svona mynstur í þessu. Við segjum hér fáum einhvern straum eða object tilbaka sem er niðurstaðin í að kalla á eitthvað sem við köllum hérna open file, köllum með þessu filenafni hérna. Nú þá er næsta skref er að forrita þetta open file fall sem að við höfum gert í nokkuð mörgum verkefnum. Þannig að þetta er að einhver leyti orðin svona staðall hjá okkur. Þannig að ef við skrifum þetta upp hérna, open file, filename og það er fínt að venja sig á að skrifa hérna docstrengi í leiðinni. Þetta opens the given filename and returns its file object. Og reyndar höfum við haft það þannig or none if the file is not found. Svona. Og við höfum notað einmitt hérna frábrigði þessu eða try og accept. Við reynum að opna skrána með því að kalla á open innbyggða fallið í Python. Við ætlum að opna þessa skrá sem kemur inn. Við ætlum að opna hana í readham, lestrarham og ef allt er í fína þá skilum við þessum
þessu file update tilbaka. En annars kemur upp exception sem við grípum þá hér og það er file not found error og við ætlum að skila non tilbaka ef þetta gerist. Þannig að við höfum notað þetta minnstur svona hér á nú að vera, já, þetta er vill að segja mér, það var ekki vera tvípunktur hérna fremst eftir except. Við höfum notað þetta minnstu svona að ef að texta opna skrána þá skilast skráaströmmur tilbaka, annars skilast non og þá getur sá sem kallaði, hann getur tjekkað á því hvort hann fær non tilbaka og brugðist á við því á einhvern ákveðin máta. Þannig í aðalforritinu getum við brugðist við því ef að ekki texta opna skrána. Og við getum þá sagt hér if file object is not non þá gerum við eitthvað sem bara passi hérna í augnablikinu annars vitum við að einhvers konar villa átti sér komu upp og þá getum við sagt print hvað átti að standa, eitthvað file not found er það ekki, print og svona file not found og nafnið á henni svona punktur format file name. Þetta er að nota format streng, við getum líka að nota f strengi sem er kannski betri í þessu tilviki. Það er svona aðeins vera venjók, það er svona orðis einhver liti staðlað að nota frekar f strengi sem líta þá svona út og þá erum við með file name hér svona. Og það væri kannski að því að við erum að lesa út, þurfum að lesa tvær skrár, þá væri kannski ekki vegi að kalla þetta parts hérna. Parts, hvað ég að segja, parts file object. Og fá skiptum hérna svona. Nú, til að vera trú þessu sem við höfum verið að predika að þarf að segja að forrita ekki of mikið í einu heldur forrita lítið í einu og prófa alltaf reglulega þá er það nákvæmlega sem ég ætti að gera núna. Nú ætti ég að reynlega að keyra þetta forrit ef ég segi hérna bara data.txt og fæ ég file not found file data txt not found og ég þarf að vera viss um að ég sé staddur á réttum stað ég þarf að vera staddur í P8 keiri þetta aftur course grades ef ég segi data.txt þá fæ ég file not found ef ég segi grades parts.txt þá gerist ekki neitt það er að segja að ég fæ ekki þessa villumeldingu þá komum við hérna línu 9 if parts file object is not non þá er bara pass, er ekki gert neitt þannig að nú veit ég að þessi virkni með open file, þessi open file virkni hún virkar það skilast non tilbaka þegar skráin finnst ekki og það skilast file ströymu tilbaka þegar skráin finnst. Nú hvað er það sem ég þarf að gera? Hérna stendur lesu upplýsingar og skrá eitt einstaka námsþætti og vægi þeirra í námskeiðinu. Þannig að ég þarf að búa mér hér til fall sem að sér um þessa virkni. Og ég ætla að kalla þetta get parts. Þetta sækir hlutana úr þessu parts file objecti hérna.
þá fæ ég eitthvað tilbaka og hvað var það sem að átt að fá tilbaka hérna í lýsingunni segir upplýsingar og skrá eitt skal lesin í sér falli sem skila lista af túplum. Þannig hérna sjáum við sko kvissis hafa vægið 0,1, sæmis hafa vægið 0,1 og svo fræmis. Og þetta er listi þar sem sérhvert stak í listanum er túpla. Eða hérna par. Þannig það er eðlilegt því að ég fáið hérna þá lista tilbaka. Sem við köllum bara, er þetta ekki bara parts list. Og þegar að hann kominn, þá skulum við hérna loka þessari skrá. Lokum skránni, þá þurfum við ekki að hérna, hafa hann opna lengur, við munum ekki lesa úr henni aftur. Og prentum út passlistan til að sjá hvort að hann sé á þessu formati sem að beðir og það er líka það sem að sagt, var sagt í lýsingunum, það átt að prenta hann út. Þannig að það get part sem við þurfum að útfæra. Og get part tekur inn eitthvað file object. Og við þurfum svo sem ekki endilega að kalla það parts file object. Það kemur bara eitthvað file object inn sem er ákveðinu sniði. Þannig að við ættum meira að láta vita því hér í lýsingunni að þetta er sko hvað hefur að segja, reads a file consisting of course assessment info in two lines. Við erum með hérna part 1, við erum með part 2 og upp í part n. Það í fyrstu línunni og svo erum við með weight 1, weight 2 upp í weight n. Og svo ættum við að segja hverju við skilum. Returns the data as a list. List of tuples. Sem er þá lítur út einhvern veginn svona er það ekki, við erum með lista þar sem við erum með part 1 og weight 1. Við erum með part 2 og weight 2 og svo framvegis upp í hérna part n og weight n. Þetta er ansi góð dokstrengur ef maður segir nákvæmlega hvað þetta fall á að gera og hverju það skilar. Og bara til að minna okkur á þetta aftur, svona lítur sem svo skráin út. Tvær línur. Þannig að við vitum það að skráin inniheldur alltaf tvær línur. Þannig að nú getum við bara gert ráð fyrir því að við þurfum bara að lesa tvær línur. Og hvernig les maður línu? Maður getur lesið heila línu með því að segja bara file object sem kemur inn, kalla á fallið readline sem er innbyggt. Það er les heila línu innu inn í streng og svo getur við bara splitta hún. Splitta strengnum, þannig að ég er að lesa alla þessa línu hérna, fyrstu línuna inn í streng
og splitt honum síðan á hvítum bilum eða white space og þá fæ ég lista sem inniheldur quizzes í fyrsta stakki, assignments í öðru stakki, projects í þriðja stakki og svo framvegis. Og ég fæ semst lista tilbaka, þannig að ég þarf að taka við í einhverju breytu og segja mér kvöldlega bara parts. Þannig að þetta les fyrstu línuna og þá getum við lesið næstu línu sem eru viktirnar og gerum það bara sama, kvöldum það bara weights. Það alveg eins, við notum fileobjektið, við lesum línuna, við splittum henni og þá erum við komin með weights í sér hérna lista. Og á þessum tímapunkti gætu við hreinlega bara prentað út til að sjá hvort þetta sé rétt hjá okkur, það ekki bara prófa oft, það málið parts, prentum parts og prentum weights svona en við eigum að skila einhverju tilbaka, já ég ekki bara skila í augnablikinu tómulista bara til að við séum hérna skila réttri típu við erum að skila lista tilbaka svona ef við prófum þetta núna og þetta heiti grades parts skráin þá kemur gradesparts.txt not found í staður á réttum stað, já, ég sló inn vitlaust, þá átti að vera grades, strik, ekki undirstrik, parts, svona, sjáðu, nú fæ ég quizzes, assignments, projects, midterms, final í sérlista, hérna prenta út í línu 40, viktirnar í sérlista, og svo að því að við prentuðum hérna uppi, niðurstöðuna hérna þegar við kallar á get parts að fæ ég lista tilbaka sem er tómu núna og hann prentaður út þess vegna fáum við tóma lista hérna í lokin en þetta sýnir okkur það að það tókst að lesa réttu upplýsingarnar úr skránni og hérna þetta er svolítið réttu sniði á því sniði sem við gerum ráð fyrir eina vandamáli hér núna og það sér maður einmitt þegar maður prentar þetta út að viktirnar eru strengir en ekki hérna floating tölur, floating point tölur. Þannig hérna við getum auðvitað að redda því hér með því að breyta því í breyta sérhverju tölu í float og það er einfaldast að gera bara með svokallega list comprehension. Þannig við getum sagt hérna við ætlum að búa til nýjan lista sem er þannig að við breytum sérhverju tölu í float í listanum sem við fáum við fáum sérhverju tölu með því að ítra yfir listan júps, hérna á ekki að vera stringlist, hérna á að vera weights sem sagt fyrir sérhvert streng sem ég kalla hérna A-string í weights þar sem að weights lítur svona út þá breytum við þeirri tölu í float og fáum niðurstaðan úr þessu öllu í lista þetta svo kallað list comprehension sem mjög öflugt í hérna Python það væri náttúrulega hægt að gera þetta bara með einföldlega forlykju líka en þetta svona meira samþjappa form list comprehension og núna ég búin að gera smá breytingu og auðvitað ætti ég að prófa þetta strax aftur virkar þetta grades parts já, þetta virkar nú ég komið með tölunar á sem float en ekki sem strengi flott er þá þarf ég ekki lengur að vera að prenta eitthvað út hérna ég veit að þetta virkar heldur nú þarf ég bara að sjá til þess að skila upplýsingum á þessu formi sem að beðið var
Það er að segja að ég fái fyrsta partinn og viktina í sértúplu, part nr. 2 og vikt nr. 2 í sértúplu og svo framvegis. Hvernig fer ég að því? Ég get hreinlega, ég þarf að eiga mér einhvern svona, hvað ég var kallan, tuples list sem tómur í upphafi. Svo bara get ég lúpa mig í gegnum partslistan. Og ég ætla að nota svo kallað enumerate og það skýrist hérna rétt á eftir akkverju. Ég ætla að segja hérna for index, part in enumerate af parts. Hvað gefur þetta mér? Sko, ef maður notar enumerate, þá fæ ég bæði indexin og stakið. Og munurinn sá að þegar maður nota venjulega forlykkju og segir for part in parts þá fæ ég sem sagt sérhvert part sem væri hérna quizzes, assignments, projects og svo framvegis. Ég myndi ítra yfir part og part er sérhvert stak í sérhvert ítrun. En ef ég nota enumerate þá fæ ég bæði part og indexin þannig að segja ég fæ Index eru uppalega 0, ég fæ 0 og quizzes, 1 og assignments, 2 og projects og svo framvegis. Þetta getur verið þægilegt að nota stundum ef maður þarf á því að halda, ef maður þarf að komast í indexin eða vísin líka. Og í þessu tilviki ég ætla að nota mér það, vegna þess að ég ætla að segja hérna tuples list.append part, ég ætla að setja það sem sagt nafnið á námsþættinum og svo weight af index. Sem sagt, ég að ítra yfir þennan partsluta. Ég hef aðgangað sérhverju námsþætti í partbreytunni og svo set ég vægi námsþáttarins inn með því að nota indexin, þegar indexin 0 þá verður þetta weights af 0, þegar indexin 1 þá verður þetta weights af 1 og svo framvís. Og nú þarf ég bara að passa mig á þegar að skila þá tuples list tilbaka. Svona, þannig að ég nú ég búin að gera aftur einhverja breytingu og ætti að prófa það. Grades parts txt Þá kemur list append takes exactly, já, list append takes exactly one argument. Akkurat, hérna var ég að reyna að appenda tveimur hlutum við listan, það gengur ekki. Það sem ég ætlaði að gera, ég ætlaði mynd að segja túpla. Það setja túplu inn hérna. Af því að það það sem að lýsingin sagði hérna, við tönstu data as a list of tuples. Þannig að sérhvert stakilistanum verður túpla. Þannig að ég set bara sviga utanum þetta. Keiri aftur. Grades parts. Ups, vitlega skrifað. Grades parts. Og hérna sjáum við að nú fæ ég námsþáttin og vægið, námsþáttur vægi og svo framvegis. Sérhvert stak túpla, þannig í heildin ég með lista af túplum. Akkurat það sem að beðið var Þannig að nú erum við búin með fyrsta þáttin er það ekki. Lesu upplýsingar og skráum einstaka námsþætti og vægi þeirra í námskeiðinu forritun. Númer 2. Lesu upplýsingar og skrá 2 einkunni nemenda fyrir sérhvern námsþátt. Hvernig lítur það út? Great students. Það svona, það einkenni nemendans og svo koma einkunni. Þetta þá 8,7 fyrir fyrsta námsþátt, fyrir quizzes þá, 9,4 fyrir assignments og svo framvís.
Þannig að hvað þurfum við að gera í aðalforritun okkar? Já, það sem við erum búin að forrita hinga til sér að sækja hlutina úr fyrir einstaka námsþætti og við áttum að prenta það út sem við gerum hér, þannig að hér á eftir getum við þá bara kallað á eitthvað fall sem að sér restina af virkninu fyrir okkur. Munið það að við viljum alltaf að aðalforritið okkar sé sem einfaldast eða sé ekki mikil flækja eða mikil lógik í því og þessi tiltölulega stutt. Þannig ég ætla bara að kalla á fall hérna sem sér restina. Ég ætla að kalla það process student grades. Það tekur þennan partslista inn sem við erum búin að lesa þegar. Process student grades. Það kemur hérna. Tekur sem partlista inn og hvað á þetta að gera? Processes student grades and prints out the result. Sko þetta er daldið viðamikið hlutverk á falli. Að processi stúdengreis, processer eða meðhandla einhvernar og prenta út niðurstöðuna. Og þar sem að þetta er svona viðamikið hlutverk, þá er eðlilegt að ég brjóti þetta fall upp í einstök undir hlutverk. En það fyrsta sem þarf að gera er náttúrulega að opna skrána. Þannig að ég þarf að byrja notandan aftur file name, já, sem að ég er búin að skrifa hérna. Er það ekki bara eins og það var gert hér? Byðum notandanum skrána og nú erum við komin með eitthvað sem heitir ekki parts file object, heldur grade file object. Þá opnaði skrána og þetta er eiginlega sama bara virknu áður að ef að grade file objectið er ekki non þá gerum við eitthvað annars prentum við út það sem við gerum áður semst að sömu villumeldingu. Svona. Nú, enn og aftur, skrifa lítinn kóða og prófa. Grades parts. Það gengur og nú kemur enter file name for parts sem hefur náttúrulega að vera enter file name for grades. Breytum því á eftir og ef við segjum núna bara bla þá kemur bla.text not found þannig að það sjáum við að þessi virkni virkar og auðvitað er það eðlilegt. Við vorum búin að reyna að prófa þessa virkni með open file en hér átti semst að standa grades. En það er eitt sem að þið takið eftir að við erum aðeins að endurtaka kóðar það ekki, semst að við erum að gera hérna sama hlut, við erum aftur að byrja fælnafn og við erum að skrifa út hérna sama villumeldingastreng. Þannig að við getum kannski einfalda þetta fyrir okkur aðeins, samnýta kóða. Maður þarf alltaf að hafa þetta í huga þegar maður er farin að endurtaka sig. Getum maður kallað í staðinn á fall sem að gerir sem inniheldur kóða sem er þá þessi samnýtingar kóði. Og já, það er hægt í þessu tilviki, við erum einhvern hérna eitthvað input og við köllum á open file hér, getum við ekki í staðinn sett þessa virkni í sér fall
Það er að segja ef við hefum okkur fall hérna sem við getum sagt bara get file object það tekur henni eitthvað prompt sem sagt, það prompt það sem að verður í input setningunni og hvað á þetta að gera þetta sem sagt, á að prompt the user for a file name and returns a tuple consisting of the associated file object and the file name. Sjáum kannski á eftir akkur við þurfum skráanafnið. Og hvað gerir þetta? Það biður notandan að slá eitthvað file name skráanafnin, promptið kemur inn. Prompti sem að verður í input setningunni kemur hér inn og við skilum file objectinu með því að kalla open file sem fall sem við þegar skrifað og skilum svo bara file objectinu og skráanafninu. Nú ég að skila tuplar ekki tilbaka. Svona. Og hvað græði ég á þessu? Ég þá nú get ég þá nota þetta fall get file object á tveimur stöðum. Ég get notað það í aðalforritinu með því að segja hér parts file object comma file name er sama sem nú kalla ég á fallið get file object það tekur inn prompt það tekur inn hérna prompt hérna enter file name for parts það skilar objectinu og skráanafninu og þá get ég bara aðtúa strax ef að partfilesobject er ekki non þá gerum við það sem við erum þegar búin að gera áður annars skrifum við út þetta message og hérna sjáum við akkur við þurfum við skráana mér tilbaka vegna þess að við skrifum það út hér og þá get ég gert nákvæmlega sama í þegar ég opna greitskrána að þá getum við sagt hér grades file object grade file object er sama sem niðurstaðan af því að kalla á get file object með þessu prompti og við fáum líka file name tilbaka. Og þá sjáum við hérna að við erum að prenta nákvæmlega sömu skilaboð á tveimur stöðum og það svona vísir í það að við getum gert enn betur og hreinlega bara við gætum sett þetta í konstant. Gætum við ekki gert það, sett þetta í konstant það að segja já, þá kannski þurfum við já, prófum það ef við erum með konstant hérna sem við getum kallað file not found message og það svona file not found notum síðan þann konstant hér já
Já, þá erum við í smá vandamáli með þetta, með formatstrengin. Með F-strengin segi ég. Af því að F-strengurinn verður að hafa gæsalappir á eftir sér. Við getum þá nota svo sem formatstreng í stafin, ég ætla að prófa það. Það segi þetta að ég ætla að nota find not found message, konstantin okkar, og formata hann með failname. Svona. Og þá ætla ég að nota nákvæmlega sömu setningu hér. Við afrita þessa línu hingað. Til hvers er ég að þessu? Já, ef af einhverjum ástæðum ég þarf að breyta þessu villuskilabóði, þá þarf ég bara að gera það hérna uppi. Ég breyti ég bara hér fyrir fastan og það mun hafa breytingu fyrir með sér bæði hér í línu 16 og í línu 67. Þannig það er ekki að breyta þá tveimur stöðum. Nú er ég búin að gera svo kallega, þetta sem ég gerði heitir refactoring. Ég gerði betri útgáfu af forritinu en breytti ekki virkninni. Já, ég vona að ég hafi ekki breytt virkninni og til alltaf þegar maður gerir refactoring þá þarf maður að tjekka á því hefur virknin eitthvað breyst. Þannig að nú segi ég ef ég slægi inn einhverja villu hérna, að parts finnst ekki, bla hérna, hvað gerist þá? File bla text not found, rétt. Hvað ef að grades er til? Grades parts er til. Hún opnar hana. Hvað ef að hér er bara slægi skráin upp fyrir grades sem er ekki til? Þá kemur file upsilon tst not found. Ok, síðasta sem ég þyrfti að prófa er parts er til og grades students er til. Já, fekk ekki vill á það. En það náttúrulega gerðist ekki til ég sló inn grades students. Hún opnaði hana, hún fann hana en við eigum eftir að útfæra virkninu sem er raunverulega að lesa úr henni. Þannig að við gerum hann þess pínlítið refactoring og nú stendur bara pass hérna. Þannig að ef að grade file objectið er ekki none þá stendur bara pass. Þannig að þá þurfum við að útfæra þá virkni. Og það er ekkit ósvipaði við erum búin að gera. Sko, við þurfum að lesa, já, hvernig lítur þessi skrá út? Hún lítur svona, það er nemið og svo koma einkunnar fyrir einstaka námslætti. Þannig að við þurfum að köllum bara á fall sem við köllum að bara get grades. Það tekur inn grade file objectið og það skilar lista tilbaka. Mjög svipað við gerum áður. Grades list. Þannig að við þurfum að þegar það er komið þá ætlum við að gera eins og áður, við bara lokum þessu grade file objecti hérna, þurfum ekki lengur á því að halda og prentum út grades listan. Það er það sem stóð í lýsingunum, við þurfum að prenta hann út. Hvernig þessi listi lítur út. Ok, og þá þurfum við að forrita þetta fall sem heitir getGrades. Það tekur inn GradeFileObject. Og til að spara smá tíma ég afrita hérna docstring sem ég á. Svona.
Hvað gerir þetta? Fall. Reads the grades from a file. Each line contains student ID, síðan einkum fyrir part 1, einkum fyrir part 2 upp í N og skilar returns the date in a list of tuples. Þannig við fáum sko student 1 einkunin hans, eða student 1 í fyrsta hlutan á tuplunni og seinni hlutin á tuplunni eru einkunnar í lista. Þannig þetta er listi af tuplum, sérhvert stak í listanum er tupla sem inniheldur student ID-ið og svo lista af einkunum. Þetta það sem við þurfum að forrita. En við þurfum að safna þessu saman í lista. Köllum hann all students all students grades list. Þetta tómur listi í upphafi. Svo bara lesum við þessa skrá línu fyrir línu. Hvaða skrá erum við að lesa? Þessa skrá sem lítur svona út. Við lesum hann línu fyrir línu. Já, köllum þetta bara file object þetta. Svona. Og fáum lista, einhver köllum hann datalist hérna með því að splitta þessari línu hérna. Þá ég komin lista af þessum einstöku atriðum hérna. Ég komin lista sem inniheldur nemi 1 og svo 8,7, þetta allt strengir er það ekki. Og þegar við komin með það, þá ætli ég að sækja student ID-ið, ég veit að það í fyrsta staki í listanum og grades listin hann þá restin data list af restin, nú nota ég hérna slicing og þegar ég kom með þetta þá ætlum ég að segja all students grades list punktur append ég ætla að penda tuplu sem inniheldur student ID-ið og grades listan og skil honum tilbaka. Svona. Sem sagt, við lesum þetta línu fyrir línu, við splittum á whitespace, við sækjum student ID í fyrsta stakið í listanum, við sækjum einkunnar sem lista, með því að nota list slicing og setum síðan þessa niðurstöður inn sem tuplu sem inniheldur student ID-ið og lista af einhverjum. Og þetta dálítið mikið breyting þannig að við þurfum að testa þetta og við köllum hérna á get grades fáum lista tilbaka og við skrifum hann einmitt út hérna þannig að við getum testað sjá hvernig úttakið lítur út. Grades parts og grades students. Hvað erum við að fá hérna? Við fáum lista, fyrsta stakið í listanum tupla sem að inniheldur neman og lista af einkunum. Annar stakið eins, það einkenni nemandans og lista af einkunum. Og þarna sjáum við aftur að listin af einkunum eða einkunnar eru strengir. Við þurfum að breyta þeim í float. Og það nú eitthvað sem við vorum búin að gera áður, eða ekki? Við gerum það hér. Og við getum auðvitað bara gert það á sambærilegan hátt. Við getum líka kallað á fall sem að
gerir þetta bara fyrir okkur. Og þá er það kannski eitthvað sem að það er svona ákveðin upplýsingahult fólkinni því, þá þarf ég ekki að muna endilega hvernig þetta list comprehension virkar, heldur kalla ég bara fall sem gerir þetta. Þannig að kannski er það bara eðlilegra. Hérna erum við að gera list comprehension, þannig hérna á eftir skulum við skjóta þess inn. Kallum þetta convert to floats. Þetta tekur bara einhver stringjalista, breytir honum í float. Converts the given list of strings to a list of floats. Það einfaldlega gerir það sem við gerðum áður. Það returnar niðurstöðuna að beita list comprehension á þennan lista sem kemur inn. Sem sagt, fyrir sérhvert stak í listanum sem kemur inn, þá beitum við float á stakið og niðurstöðan kemur í lista fyrir okkur. Og þá það sem við gerðum hér er að við köllum á fallið okkar. Convert to floats. Hverju ætlum við að konverta þessum weights hérna? Svona. Og þá getum við notað þetta fall líka á hinum staðnum. Þegar við erum búin að fá þennan grade lista þá getum við kallað á fallið okkar. Grades list er þá bara convert to floats. Hér tökum við það lista sem við fáum í, úr slicing frá einum út á enda og breytum honum í floats og nú erum við búin að gera alltaf breytingu, alltaf að prófa grades parts og grades students. Og nú sjáum við að listin hjá okkur er listi af floats en ekki listi af strengjum. Ok, hvar vorum við stödd? Við erum búin með þetta fall sem heitir get grades og það sem að gera átti hér. Við erum búin að þessu að lesa hérna úr skránni og svo þurfum við að skrifa út þetta á svona skemmtilegan eða snirtilegan hátt en við áttum að reikna út vegna loka einhvern í námskeiðinu, námundaði með tveimur aukastöðum. Þannig að hérna átti að koma í lokin, sjáum við þið, vegin meðalengun í lok listans. Þannig að þegar við erum búin að sækja einhverðunar og prenta þér út, þá þurfum við að bæta veginum meðalengun við listan. Þannig að það er eðlilegt að þetta er sér hlutverk, þannig að við köllum að okkur á sér fall sem gerir það. Köllum það hérna add final grades. Það tekur paths listan, það tekur grades listan. Og skulum prenta hann út hérna þegar við erum búin. Við ætlum að breyta þessum gradeslista, við ætlum að bæta við meðalengurinn aftast í hann.
Gerum það hér. Það heitir Add Final Grades. Það tekur inn parts listan og grades listan. Og adds the final grade for each student to grades list. Við vitum það semst að sérhver færsla sem kemur inn í grades list er túpla og það er kannski ágætt að hafa það hérna svona sem komment bara til að þessi ljóst. Þess að þetta each grade info eða each grade hvernig er þetta bara grade info? Each grade info is a tuple. Nú erum við að tala um það sem er í grades listanum. Þetta lítur eiginlega svona út, sko. Við erum með student ID-ið, student I, og svo erum við með grade part 1, grade part 2, upp í grade part N. Svona er þetta. Þetta er sem sagt túpla með student ID-inu og svo lista af einhvernum. Þá geta skrifa þetta svona hjá sér til þess að þegar maður er að forrita virknina að ítra yfir listan að þá sér maður þetta betur fyrir sér þegar maður er búin að skrifa kommentið. Þannig að nú getum við ítrað yfir að for ind, ég ætla að nota ég númerið aftur, for index.gradeInfo in er numerate af grades list. Úps. Þá ætlum ég að brjóta þetta upp, sem sagt ég veit að student ID-ið og ég fæ student ID og student grades er sama sem grade info. Það bara brjóta þetta núna upp. Ég veit að grade info er túpla sem er það sem að student ID er fyrsta stækið og listin er setna stækið. Þannig ég ætla að brjóta þetta upp í student ID mitt og student grades. Svo þarf ég bara að reikna final grade eða meðalengun og vegna meðalengun og það er náttúrulega sér verkefni það ekki. Þannig að ég ætla að fá eitthvað final grade tilbaka sem að er niðurstaðan að kalla eitthvað sem ég kalla compute final grade, tekur um partslistan og student grades. Og þá get ég bætt við, þegar ég kom með þetta final grade, þá get ég sagt grades list af þessum index verður núna student ID-ið, student grades og final grade. Þannig að nú er ég komið þrend, er það ekki? Sem sagt áður var ég með túplu sem var tvend, en nú er ég með þrend. Að ég er að bæta final grade við. Og eina fallið sem að vantar þá er þetta fall sem að reiknar út lokaengununa. Compute final grade. Það tekur inn parts listan af því að þar hef ég vægi á einstökum námsþáttum. Grades list, grade list. Fyrir einhver tiltekinn student hérna.
látum þetta bara skila núlli í augnablikinu. Ég að skrifa svona stubb eins og það heitir. Það ekki útfæra virkurinn alveg strax. Því ég vil sjá bara virkar þetta hérna að bæta við final grade í lokin inn í grade list af index. Við verðum nefnilega yfirskrifa það sem í grade list. Þegar index 0, þá verður grade list af 0 verður núna þrend í staðan fyrir tvend af því að final grade kemur hérna aftast. Þannig að prófum bara þetta, virka þetta yfir höfuð, við erum með grades, parts og við erum með grades, students og þá sjáum við núna að áður var í listanum svo kölluð tvend sem hans túpla sem par sem inniheldur nafn einkenni nefndans og lista af einhverjum en núna erum við búin að bæta við hérna 0,0 sem final grade og þetta orðið þrend túpla af stærðinni 3 akkurat það sem að beðið var en einhvernig eru auðvitað ekki 0 við höfum eftir það eina sem við eftir já við höfum reyndir eftir að prenta út líka já, við þurfum að reikna út þessa final grade sem byggir á partlistanum og grade list for student. Þannig að hvað gerir þetta? Þetta computes the weighted final grade based on the given student grades and the weights given in the parts list. Það að segja, við erum með hérna vægi á einstökum námsþáttum og svo erum við með einkunnir fyrir sérhvern námsþátt. Þannig að þetta bara vegin meðalengun sem tekur tillit til þessar atriða. Hérna ég með eitthvað ofmargar gæslappir, svona. Þannig að, sko, final grade er þá í upphafi uppafstillum hana bara sem 0, hlaupum svo, og aftur ætli ég nota ég numerate, ég fæ indexin og ég fæ grade, inn er numerate af grade listanum. Grade list for student og þá segi ég final grade er sama sem einkunnin fyrir studentinn sinnum vægið sem í partlistanum. Hvar það í partlistanum? Það í indexinum, partlist af index, partlist af 0, partlist af 0 hérna 0,1. En partlistin, muniði, hann lítur svona út, hann með sko nafni á námsþættinum og svo kemur einhverjum, þetta komið inn í túplu hjá okkur, þannig að þetta seinni hlutin í túplunni. Þannig að hann geti ég sagt af 1 hérna, þetta setni hlutin í tóplunni. Og þetta nú svona eitthvað sem að maður ætti að gefa kommentum. Akkur erum við að sækja þetta að þetta númer 1 en ekki númer 0. Segja eitthvað sem svo, hérna, svona, the weight is in the second part of the table. Og já, ég þarf náttúrulega að segja plus sama sem hérna. Úps. Allt í henni plusin horfin hjá mér hérna.
þannig Final Grade er sem sagt uppalega 0 og svo bætum við smám saman við Final Grade þannig að þetta verður 0,1 sinnum þetta verður einhvern nefndans fyrir fyrsta verkefni sinnum vægi verkefnisins pluss einhvern nefndans fyrir verkefni 2 sinnum vægi þess verkefnis og svo framvegis. Þannig í lokin þurfum við bara að skila við áttum að rounda að námynda það þannig getur svo aftur round final grade og kannski var ágætt að hafa þetta sem fasta hérna digits þannig að vegum okkur ef við þurfum að breyta þess að það var það einfalt fyrir okkur segjum bara hérna að digits sé 2 svona og þá prófum við þetta grades parts grades students og hérna sjáum við við nú komin með einhvernig námyndaður hérna í 2 aukastafi þetta meðalengun 7,87, 8,03 og 7,13 Hvað eigum við eftir? Við erum búin að lesa upplýsingar og skrá 1 um einstaka námsþætti, við erum búin að lesa upplýsingar og skrá 2 um einhvernig nefnda fyrir sérhvert námsþátt, við erum búin að reikna út námskeiðs einhvern sérhvers nefnda, við erum bara eftir að skrifa út á upplýsingar og skjáin í lokin. Þannig að þegar við erum búin að lesa prósessera, þegar við erum að prósessera student grades, þá þurfum við bara hérna í lokin að kalla á eitthvað fall sem að skrifar út niðurstöðunar og ef við ekki bara kalla það print all results og það tekur inn partlistan og gradeslistan sem búið að setja inn vegna meðalengun í þetta þá síðasta falli sem við þurfum á að halda def print all results tekur inn parts list og grades list grades list og það þarf nú yfirleitt ekki að hérna setja eitthvað merkilegt kommandi print full en við getum sagt eitthvað svona þetta svona pretty print of all the results og það var sérstaklega að gefa í dæminu að við værum með ákveðna vídd á þessum eða breidd á hérna sviðunum til dæmis að student ID ætti að hafa breidd 16 en breiddin á einhvernum mætti vera 14 þannig að ágætt að bara eiga sér konstant og að ég get verið með konstant inn í falli, það þýðir bara konstantin er bara algengilegur inn í þessu falli þetta bara sem til að sýna ykkur annan möguleika sko with id er 16 og with grade er 14 það bara nota þess að fasta inn í þessu falli ég ætla að prenta út hérna eina auða lína á þenni byrja svo prenta ég hér ég ætla að gera f-string eða sem að inni heldur ég ætla að ég skrif út student ID-ið svona skrifa þennan streng út hér í breiddinni with ID svona og hvað þarf ég meira hérna ég þarf aðra til að loka þessu og formatstrengurinn endar hér já
Og svo að því erum í printsetningu þá ætla ég að gera hérna end, ég ætla ekki að fá nýja línu, ég ætla að enda þetta svona. Sem sagt, formatstrengurinn er þessi hér og ég ætla að skrifa út þennan texta student ID hér í, á svið í field sem af lengdin eða breiddin 16. Svo þurfum að lúpa yfir einstaka hérna hluta í parts í námsþáttunum og prenta út notum aftur hérna f-string prentum út part af nulli munið það í þessar túplu er part af nulli en námsþátturinn sjálfur og gerum það líka í einhverju svona width grade að við erum að nota þann fasta sem þá 14 og aftur erum við með end sama sem já, hérna vantar svona, við erum með print og ætlum að gera end þannig við fáum þetta þannig við brentum ekki nýja línu í sér hver sinn í lykkjunni þá erum við með end saman sem þetta hér þannig það sem ég að gera, ég að skrifa raunlega hausinn, ég að skrifa þennan haus hérna student ID, quizzes, assignments, projects, midterms þess að einstaka námsþætti, ég bara heiti námsþættana byrja að skrifa student ID-ið svo fer ég að lúpa í gegnum parts þar sem ég með námsþættina og skrifa þá út one by one og svo þurfum við hérna í lokin final einhverna, þess að course grade sem er þess að útreikna einhvern þannig að ég ekki taka hana hérna bara skrifum hana hér í lokin og segjum print það er aftur formatstrengur course grade og hann í sama hér sama sömu breidd og þá fæ ég new line loksins þegar þetta prenta út þá fæ ég new line þannig að nú þetta svona staldur flækja hérna hvernig ég skrif út hausana og þá ætti ég endilega að prófa þetta er þetta rétt grades parts og grades students og ég fæ sjá við hérna student ID, quizzes, assignments, projects, midterms, student ID er hérna í einhverju 16 stafa fíldi, sviði, grade, quizzes er hérna í 14 að breidd og assignments er í 14 og svo framvegis og við sjáum að þetta prenta svona því að skjárinn er það lítill hjá mér að ef þetta væri í nýrri þetta er semst ein lína hérna það new line eftir að course grade birtist get ég einhvern veginn minkað þetta það getur ekki orðið minna hérna hérna sjáum við þetta jú já ég gat lokað þessa bara núna sjáum við að þetta kemur hérna í eina línu og þá vantar mér bara einkunnurnar fyrir sérhvert student og reiknaði meðaltal þannig að það sem vantar hér að bara ítra í gegnum gradeslistan
sækja nafnið og grades for parts og course grade. Það það sem ég fæ hérna úr þessum student, munið þetta þrend. Þetta tupla sem inniltu nafn og einkenni nefndans, einkunnar í lista og útreiknað einkunn sem svo course grade. Prentum þá út. Geti ekki bara kópera þetta hérna. Prentum út semst nafnið á nefandanum. Þannig að það hérna nafnið hér, nafnið á honum. Og nú tók ég eitthvað í burtu hérna. Svona, prentu nafnið í svæði sem hefur breiddina width ID sem 16. Og lúpum svo í gegnum einhvern hans. Þannig þá það önnur lykkja, for part grade in grades for parts. Prentum út, þá getur bara kópera hérna. Prentum út einhverjuna, það partgrade hérna og í svæði sem að þessari breidd hérna withgrade og þetta prentar sem sagt þessar einstöku einkunnir 8,7, 9,4, 7,6 og svo framvegis. Svo í lokin þegar að svo fól ekki búin þá þurfum við bara að prenta út coursegrade. Kórskreytið semst breyta, ekki textin kórskreyt, heldur breytan kórskreyt af þessari, hérna, þessu with og ég get með þess að nota digits hérna, að þetta áttu bara að við vera tveir aukastafir. Þessi breytt og svona margi digits. Þá ættum við hreinlega að vera búin núna. Prófum þetta að lokum. Grades parts. Grades students. Sko. Pretty print. Þannig að þetta var auðvitað dálítið stórt verkefni og engin leið að leysa það nema brjóta það niður í einstakar einingar og tækið eftir hvernig þetta var unnið. Á sérhverjum tímapunkti þá sá ég til þess að forritið keyrði og skilaði því sem það átti að skila. Þar er ég forritaði þetta hlut í pörtum og passaði mig á því að keyra alltaf og prófa það eftir að ég var búin að forrita sérhverjum hluta. Þetta er svo mikilvægt og gerir þetta svo mikið einfaldara heldur en að reyna að forrita allt í einu og fara svo að prófa vegna þess að þá kom upp einhverja villu sem mikið erfiðar að finna. Á sérhvernum tímapunkti þegar ég var að forrita, þá var ég búin að ganga og skugga að það sem ég forritaði virkaði rétt og gat þá haldið áfram og byggt á einhverju virkni sem var rétt fyrir.